Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Yisuji asenok taneptsür lir. Alima mozüki maneptetba Yisui aneptsütsü iba tamangji yudi. Ni Tsüngrem o ka azünger. Tenüngsang 68 tokong 19 nungi. Tenüngsang 68 tokong 19 nungi. Tsüngrem shiba asen tekümzük lir. Kibuba shibai ano koshia asen ko abener, pa tenüngsangang. Asen Tsüngremji tekümzüker Tsüngrem lir. Tsüngrem asen Kibuba, asenok tasüba nungi kümzüker. Tsüngrem o azüngba ajanga, timtemertem ajak Tsüngremi kümzükangma, tesünep agüjangma. Sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi mezüngbuba nung nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Na tiyanglur tashi nung tetsü ka ajanga onok iba alimai aru. Ojalatem anogo den külemi, tanü ano shiangertem atema bilemteter. O Kibuba, alima chiyongtsü lir, alima mozü tajung lir, doctor tajung aika dang lir, saka taküm agütsübaji Khrista. Araktsüdaktsüba, tangusashidaktsüba, chiyongtetdaktsüba, leratsüka mejangdaktsüba, Khrista ajak Kibuba, na ajanga danga yaretba tashidak abener aika pei kidang shiranga tanga mejanga kar, kar idaki lir, kü teyari kong nungi arutsü, kotak lerang keter, timla ajak Tsüngrem nai tang ta alidang, taochiji sama babur asoshi nai ernemtsüba, kangki tashi ajanga ernemtsüba, taochi, Oba, shiangertem asoshi nai sayuang. Amang pabur aser amang pabur na yongtsü nung, Yisuji dang, ne tenüng tetenshiang tashi nung, tamang agi Yisu tenüng nung aneptsür. Anungji Yisu tenüng nung onoki kati katema sarasademer. Shinga medeni Yisu tenüng nung na anepang. Shinga medeni yarba tashidak anepang. Shinga medeni alima mozüki maneptetba tashidak ajunga anepa dokang. Timtemer shia dak nungi, shirangba temang shia nungi, yarba taküm shia nungi, Yisu tenüng nung tashidak na tangwa dokang ta ozüng agütsür. Kechiba nai timtem agütsür. Taküm Tsüngrem o nung ya zülua lir, nenok taküm Tsüngrem tenlaki, Tsüngrem tenlaki dang tashidak alitsü makok. Ni Yisu tenüng nung ozüng agütsür. Tashidak na tangwa dokang. Yisu tenüng nung na wa dokang. Yisu tenüng nung sengchimang. Yisu tenüng nung noktakang. Aser ta jajang. Kibuba kilong nung, pei kidang aser yangi, koi ka timtem agi tonger lir. Na ajak takoksang Tsüngrem, ne senti azü jagi, nisung shia dak kongshia, Tsüngremer taneptsüba parnok madak lidakjangma. Na sayira Tsüngrem, ain madak ain, tashi madak tashi. Iba Tanela Temeshi tashi alur. Tanela Temeshi mi jagi rongtokjang. Tamajung ajunga rongtokjang. Aser Kibuba taküm tasen Kibuba nung nai agüjang. Yisu tenüng nung, tiyanglur Tsüngrem dang, ne clearly, taneptsü meshia sarasademtsür item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Kechiyong nai kü telung yanglu, ketsü nung menden nung nai yanger. Ni ne nem tenüngsang agütsütsü, kechiyong ni tetsübutsü ka aser tesüngmangtsü ka yanglua lir. Ne mapatem, tesüngmangtsü aser aji kü ne lai shitak junga metet. Mera taket tetsü tajungtem koinaka, anogo tulu nung shirnoksa, iba tekülem nung atentsü arogo, asenok ajak longjemba nung pa sentsü wangshidaktsüdi. Sentongsertemi kü nem iba sentong linitsü asoshi maongka agütsüba atema pelaba shisemer. Asenoki sentong dangi meyipdi, sentong yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship, tetsütem anogo sentep sentong, anogo 8 May 2022, mapang 10:30 AM, sentong anir Miss Rongsenla, o jembir Mr. Imsen Pirong, teloken hymn number 346, sarasademtsü Mr. Lanuyanger Pongen, tenla agizüktsü, temejaken Youth Ministry Duncan, tetsütem atema sarasademtsü Reverend Kika Jamir, onük kü mulung süngzükdaktsüba ochala, Abijemtsü Shin 31:26 nungi 29. Tatem ken, hymn number 345, tatem sarasadem, telok. Lanurtemi tetsütem tanela nung saksalema linitsü asoshi bookmark kaka renema agütsüogo, iba ya sarasadema züngdaktsüner aser tasü ita takümlen anidaktsüner. Sentong dangi meyipdi, asenok iba tekülem tenzüka ken number 346, hymn number 346, choir-i anir asenok ajak külemi noktaker tenti. Ni lanua agütsü meimba mamateter, ni tashi mangaba agi ketsü jashidaktsü, tangla kotak nung lir aser nila ajurutsü, O Kibuba ketsü tashi yangma. Ni yangji alitsü, taketsü tashi ya, laosangji kü dangi ya yuka. Ni yangji alitsü, taketsü tashi ya, kü meimba ketsü tashi yangma. Ni tashi mangaba tanur saka lai meimer, ni la jashidaktsü dang lai kü dang aremzüker. Kü lanua mapangji lai kü den lemsateper, O Kibuba ketsü tashi yangma. Ni yangji alitsü, taketsü tashi ya, laosangji kü dangi ayuka. Ni yangji alitsü, taketsü tashi ya, kü meimla ketsü tashi yangma. Ni kidongtsür tamakokba chir ka ama bangdang, ni asoshi ketsü imang yama mulung raksa. Ni kümzükang ka lai Tsüngrem dang teti mepishir, O Kibuba ketsü tashi yangma. Ni yangji alitsü, taketsü tashi ya, laosangji kü dangi ayuka. Ni yangji alitsü, taketsü tashi ya, kü meimla ketsü tashi yangma. Kü nü yakta. Asüdangsangi asoshi renemtsü nangzü, O Kibuba ketsü tashi yangma. Ni yangji alitsü, taketsü kangshia, laosangji kü dangi ayuka. Ni yangji alitsü, taketsü kangshia, kü meim taketsü tashi yangma. Sentong nung agüja aliba ama Mr. Lanuyanger Pongen tang sarasademtsü mapang agütsür. Asenok ajak mokrema atadang, ni asenok ajak asoshi sarasademer. Temeshi, temeshi, temeshitiba, ozü dak teti aochi aliba, kotak nung aliba, ozü Tebu Tsüngrem Oba. Anogo tajung, taküm tajung anema aliba arishi, nai moatsüba asoshi na tenüng maneni asanger. Kibuba Tsüngrem, na taochi aser yimli bilem, onok meimchir asoshi, talu pusa ali nungji, iba taochi jagi kümzüker, tanü, na sürshi aruba anogo tulu kiten, Kibuba talisa, ojala nungertem den, tetushi agütsüba, sentong nung atentsü asoshi, na chirtem den, ojala nungertem mianir, koi naka yangi arua lir, Kibuba Tsüngrem. Onok ajak longjemer na dangi tenüngsang, konang aser tetushi ola yoker, Kibuba nai onok agizükangma. Kibuba Tsüngrem hopta tepiyong na chirtem, sentong balala nung inyaka jajajang senzüdang, Kibuba nai aochiogo, nai kümzükogo, nai moatsüogo. Onok nüngdak yari nai moatsüogo. Kibuba onoki na nem dang tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba Tsüngrem aji saka, ozü ali meimchir tashi maidagi sünger ali nungji, Kibuba Tsüngrem tanü yangi onoki, onok temulungjang teraksa bener, ozü tashi maiba bener, na dangi arudang Kibuba Tsüngrem nai onok agizükang. Nai onok nem tatok agüjangma Kibuba. Ano maneni Kibuba na taochi aser na temoatsü asoshi, na chirtem shia temsü akümdakjang. Kibuba Tsüngrem tanü onok nem, iba ama ya na külemtettsüsa taküm anema aliba arishi moatsüogo. Saka Kibuba Tsüngrem na chirtem, jenti dang temang nung tashidak wara balala agi tonger, pei yipten nung aser hospital balala nung nünga mejanga lir Kibuba Tsüngrem. Tanü onoki parnok bilemteter. Yimli bilema Kibuba Tsüngrem na taochiba teka parnok dangi yoka, nai taneptsü agüjang ni Kibuba Tsüngrem. Iba ajanga parnok taküm metembangtsü saka, iba ya parnok asoshi na ajuruba mapang ka dang südakjangma. Ano Kibuba Tsüngrem na chirtem shinoksa, mokokmin shisabulu khuret agi bener, Kibuba Yisu shisabulu khuret agi bena lir. Kibuba nai parnok nem timla agüjang, aser tesünaba agüjangma. Kibuba Tsüngrem shirnok kibong nung taküm nung temeimba samar, Kibuba jeba mangyima lir Kibuba Tsüngrem. Na tajungsang temoatsüsang Tsüngremi Kibuba parnok nem tepela aser anisüngzük tesünaba agüjangma. Kibuba Tsüngrem iba anogo tulu alima ajak nung, Kibuba Yisu na chirtemi, na meimertemi, na külemba anogo Kibuba Yisu. Koi naka Kibuba kü külem ki balala poker aser tesem balala nung, yimya balala agi Kibuba Yisu na külemdagi, Kibuba onok ajak na kasa temoatsü agi semdanga moajangma. Iba arogo nunga Kibuba Yisu fellowship balala nung, shirnokisa Kibuba Yisu na külemdagi, aser na chirtem shirnokisa na kuli südagi, parnok ajak nai ajungketa amshia, tekülemertem ajak nai kasa temoatsü agi semdanga moajangma. Yamaji Kibuba Yisu tang yangi, ozü Duncan fellowship nunga, koba sentong renema bener arogo, tang nungi tenzüker Kibuba onok iba sentong ya kia aodang, Kibuba taochi teyari leniba onok nisung shia den tenangma. Sentong nung keta aliba Kibuba ajak, Kibuba parnok ajak, na temaba nung ajungketa amshiang. Talisa Kibuba Yisu na chir shibai, Kibuba onok nem sayutsü asoshi sayutsüngi tulu, Kibuba renema bener arua sarasadema mena lir. Kibuba nai pa taküm na ain nung ajungketa amshiang. Aser Kibuba Yisu pa amshiba ajanga yangi tesendapertem ajak temoatsü ngur sensijesa, nai pa taküm Kibuba Yisu ajungketa amshiangma. Tang nungi tenzüker Kibuba Tsüngrem mapang tatsüka na külemdang, ozü alima shisatsü ajak nai azüka kümdakjang, min perongba nai azüka kümdakjang. Aser onok temulungjang kishi lapoker, sarasadema jangra süda Kibuba mena tadang, Kibuba na kodaker kechiba lapoker, Kibuba na temoatsü mula mushia, onok nem Kibuba Yisu moajang ni ta, Kibuba Yisu tenüng nung, Tebu Tsüngrem dang mepishia, temoatsü aser teyari leniba agina, sarasademer saka Oba, item ajak nai küma mulunger yamaji dang süang. Amen. Nisung shia kechi koda pei temulung nung mulungtet, aji oda agüjang, saka nungnanga masü, kangshia masü, kechiyong Tsüngremi pelashishia agütsüba meimer. Tenla bendenba mapang agidi, iba ya ajayangtsü atema asen sanaker Reverend I. Wati dang asangdanger. Sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsütem onok taküm shia nem agütsüba asoshi ne tenüng asanger. Onoki ne temoatsü reprangdangra zünger mezüngma. Tanaba yangi nai moatsüba rongsen nungi ne dangi tenlatsü asoshi, ne dang külemertemi pei tamang yari pei akaba yari koba bena lir, nai ibai mashitetjang. Aser Kibuba nai iba tenla nai agizükang. Asen yimli asoshi azükaru amshitettsü Oba nai iba rongsen moajang. Ano maneni Kibuba taküm Tsüngrem shinoki tenlar parnok taküm kibongtem temulung nung parnoki ano tajungtiba agi shilem agitettsüsa nai parnok ajungketa moajang. Ano rongsen tenla dang masü, saka onok taküm tenla, onok mapang tenla, onok sempet tenla, aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba onoki ne dang tekülem tenla bena arudang, O Tsüngrem, tekülemertem ajunga nai moajang. Ne nem tenüngsang agüja, iba tenla ne ket nung bendanga adokja sarasademer ne mulungsang. Amen. Asenok teloki shilem agia ken ka dena tadi. Ken züngdangba 322, 322. Yisu asoshi talita, tangyataba oa ma. Mulungjang kishi lapoka, nai mayak ta aidakja. Tangba nem mapang agüjang, Tsüngrem taoji süitemtsü. Yangdang agija toktsütsü, ayajaba anentsü. Yisu asoshi talita, tangyataba oa ma. Mulungjang kishi lapoka, nai mayak ta aidakja. Temeja ken ka, Duncan Youth Ministry, tang mapang agütsür. Sentongi akinüba ama, kensü ola tajung agi telok ayongzük nung, nenok sempet tajung Tsüngremi maneni moajangma. Tetsütem atema sarasademtsü Reverend Kika Jamir. Ojalatem, ajak dang maneni Yisu temeim salem abener, nenok kongsa lir, nokdaktsü akoker ta shibo onoki nenok tejaker bangner, anungji nokdakang, aser idangji sarasademtsütsü, nokdaktsü makoker atemabo kecha mali mena aliyongang. Saka nenok aküm ket chir bangdangner shirnurtemi ken kongsa lir nokdang ne. Tsüngremi nenok ajak moajang, tenüngsang agüja, Tsüngremi nenok moajang ta sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, temeim ojalatem, kilong nung, pei kidang aser ano yangi temeshi tela kidang koi ka lir. O Kibuba nai onok nem semang, ojalatem semang. Kotak nungi na onok nem agütsüba. Ojalatem, aküm taket, kar ne dang ya arogo, kar tanü taküm lir. Saka ojalatem rangpeni inyakba alima nung, parnok temeim, amatsü makok, aidoktsü makok, kaket anüng teka liaka idakji ano, par temeim indang zülutsü masemtsü. Ojalatem temeim nüktsü agi, onok nungtuku nisungtem kümdaktsü. Onok shirangi tonung alidang taneptsü ngudaktsü. Onok alar sa aliba nungi, nechi nisung kümdaktsü. Ojalatem temeimi, mangli sangwali onok asoshi, nüktsü ayim, tanga yimdaki. Onok tajung kümdaktsütsü asoshi, parnok machi marim arema. Onok tejak dangi odaktsütsü asoshi, mangli sangwali tongpang rara nung, onok den tanga nokdaka aliba ojalatem yangi chirnur madang nokdaka lir. O Kibuba, alima tatem tashi oaka, ojala meim alemer ano kecha onok jenokdak makang, iba temeim tekümzükba amatsü makok. Nai onok nem moatsü nung Kibuba, sentsüwangshi konang tetushi ajak ne nem dang agütsür hi. O Kibuba, yangi temeim ojalatem tia ajak nung nai parnok tamang prangshia kümdaktsü, parnok ania mekümdaktsü. Kibuba, maniba mulungjang, maniba tashi nai parnok nem agütsü nung, kibongji nai parnok responsible kübok nai bener aodaktsür, Tsüngrem ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O Kibuba, yangi ojalatem arishi anogo talang nai moatsü nung ne tenüng asanger. Ano maneni Kibuba Tsüngrem, tanurtem mechi nung, alima mechi nung, parnok anema aliba taküm nai agüjang. Amang nung masüba milenji nai parnok südakjang. Tia ajak nung Kibuba, tenüngsang, tenüngsang, tenüngsang agüja, tamang nungi tamang dangi, taküm kibong anitsü asoshi, tia ajak nung parnok nem tepela tashi, tanela ain, kotak nungi parnok shiadak nai meküplokjang. O Kibuba, parnok mulungjang nungi mungshia maneni Tsüngrem temeim yimdakjang. Parnok dak tamang mi maneni jangrudakjang. Parnok taküm Kibuba, tashidak agi memeneptsü. Kibuba nai tanur mechi nung, kibong mechi nung, nai parnok tekümdang arem nung mesüka ama nai toktsütsü. Kibuba nai parnok nem tashi agütsütsü. Ne dang sarasademtsür. Kibuba nai ojalatem temala nungi Tsüngremer tashi ka nai agüjang. Alima chiyongtsü agi agütsütsü makokba, alima mozü agi magütsütetba tashi, taküm tajung, aji nai dang agütsür. Kibuba, itemi kibong asoshi nükdang, alima asoshi tenüngiter tongshitemji itemi lir. Item tetsütem, Kibubai balaka ne yimli asoshi wazü ka nai tokjangma. Mijang danga Kibuba, nai parnok den jungkai aloka nai jembiang. Tia ajak nung, Kibuba, kibong anitsü asoshi, lokti arogo anitsü asoshi, parnok nem ne ola angashidakjang. Parnok nem mangdang pongmang tejangja nai agüjang. O Kibuba, item tetsütem tekagi inyakba nung, semer bena, roker bena, noklang bena, parnok inyakba nung temoatsü südakjang. Parnok ola adokbaji tanganetsü ola südakjang. Parnok tenük nungi nüktsüjang ka yimdok alubaji, tzüyimdang nungi tashi tuluba alima atema taneptsü asütsü. O Kibuba, nai parnok maneni ano ne o nung indakjang. Ojalatem, ojalatem nai tamang tongpang asoshi maneni ernemjangma. Kibuba shibai ya tashi parnok bena arogo, ne tenüng asanger koda he. Tanü onok tenük agi ngua nokdakertem ya he. Aser kidang alirtemji he. Taruba küm tashi parnok arishia alitsü. Taruba küma parnok Mother's Day nung sa yamai nokdaktsü. Nai taküm agütsütsü. Arishi makar nem arishi agüjang mano, Kibuba. Manemi alirtema taneptsü agüjang mano. Na sentsüwangshi asoshi, tebutemi aser tanurtemi ojala takümji arishi alidaktsüner, ojala takümji kümküm kümküma aliba tamang südaktsüner, ojalatemji maniba taküm ka südaktsüner. Kibuba, O Kibuba, tetsüraba jenti bener, ojalatem dak alimaji rangloker lir. Kibuba Tsüngrem, nai item tetsütem ne yimli asoshi amshiang. Ne yimli asoshi shisadaka, taremzük, temeim, ajimalu, nai parnok ajak nem nai agüjang. Ajak dak alaka tamang jung, tamang tulu bener, kotak madong tashi, tamang tongpang tajung raratepa ojalatem asütsü nai yariang. Iba anogo tulu asoshi tenüngsang agüja, ne ka nung dang bena agüja, Tebu, Techir, Tanela Temeshi nung sarasademi temajunga nai mulung mapa dang sang. Amen. Ojala tema ajak Tsüngremi moajang. Sentong tangi meyipdi, onük kü mulung süngzükdaktsüba ojala, Abijemtsü Shin 31:26 nungi 29. Tejembir Mr. Imsen Pirong. Akümtsübua aliba pastortem, aser arogo nung külem amangba purtem, iba anogo tajung nung asen arogoi kü tenüng Tsüngrem o lemsasü asoshi ajanung kanga dang pela süda nokdaker. Aser mezüngbuba nung tetsütem ajak dangi tetsütem anogo Happy Mother's Day wish aser. Asenok den sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, tangatetba na nungi arur aser shisatsü nai agütsür. Iba temeshi kidang onok longjemer, ne o ka angatettsü merangdang Kibuba, nai ne shisatsü ajanga onok anga alir aser jembir, onok ajak nem ne tangatetba agüjang. Aser iba jagi, iba Tsüngrem o pasaka ama masü saka, pei taküm nung inyaka, aser ajurushia aotsü o südakjang ta Yisu nem dang bendanga yuja sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Onük nung agüja aliba lai tukongji Abijemtsü Shin tapu 31, tukong 26, 27, 28, 29. Ni asenok den ano ken lepshia züngdi. Lai shisatsü ka la tebang lapoker, aser la temeli nung yimli bilem ozüngji lir. Lar kibong mapatem lai junga repranger, aser azü mesen chiyongtsü majir. Lar chir nunger saker aser la dang temoatsü ta ajar. La kinungpo ya la sanga ashir. Tetsür aika temsa inyakogo, saka nai parnok ajak ajatetogo. Tsüngremi pa o angashir tali moajang. Naga nunger context nung arogotem nung aser Christian tamanger aliba jakatem ajak nung kanga dang reta amungbaji tetsütem anogo ka ya lir. Iba anogo ya asenok ajaki kanga dang temulung agüja, nendaka amunger. Ashiko tetsütem aika tanep anogoba ya sempet aika agizüker asütsü akok, naru junga agi na tushira litsü akok, na kinüba chiyongtsü ka, ner chir nungertemi, kinungboi jalatemi agüja na tushir asütsü akok, ashiko timba ka. Ano kinunger pila oa lir nungai telephone call aika entertain süra litsü. Kechiyong iba anogo ya asenoki kanga metsünga aser tushia amunger. Ashiko iba sentep ya senshir külena kibong aika, kibong sentong nung, tanga leni mesüra bang nokong dang chiyongtsü mapang atongdang tanga nungwa chiyongtsü sentong alitsü akok. Aji tanga masü saka asenoki ojalatem temeim tushiba temaitsü lir. Asenok Naga nunger ya junga amunger, reta amunger aser temulung ajaki bendanga agütsür. Christian aika aliba America lima nunga tanüba ya narujung million 10, card million 150. Aser tanü anogoba America nung nisung timba ka pei ki toktsür tetsü anir oa chiyongba anogo asü. Asenoka yamaji ama bilemdar, yashi market ajidanger bang nisung nüngnüngtepa to tanga masü saka ojala nenok atema nüngnüng nisung aika asüba to. Ibaji tanep nai nguogo. Item sempet tushiba ja onsara ajung. Saka asenoki iba tetsütem anogo ya one day event masü. Anogo shia, ojala tushia, pai ashiba anga inyakba anogotem, pai kechi ashir itemji anga jajaba anogo aben sürabang alima ya koda jungla ta kü pongmang ka. Asenoki oset jenti agütsür, sempet jenti agütsür. Laishiba nungbo nütsü sayuba tenarong tena angang ta shia lir. Aji asenok chir nungertem aser tebutemi ojalai sayubaji mangara. Ayatai asütsü mesüra bang ojala temeimji. Pa sayuja, sempetbo agütsü, pai sayubabo manga ta süra bang asen takümji tazünglaji. Kechiba tetsü sayutsü ngiuji kanga dang tongtibang ta asenoki Laishiba nung achilara bang Abijemtsü shin tapu 1 tukong 8, tapu 6 tukong 20, 21, 23 nung. Nütsü sayutsüngi oji narozük ama tukong nung alenlokang. Kechiyong iba jagi na jajadang pai na anitsü, mejang danga pai anüktsü, sak danga iba jagi ne den jembitsü. Pa sayutsüngi oji Tsüngrem o den kasa. Ao, Laishiba nung tebu oji, kanga dang tongtibang. Saka Abijemtsü shin ya ashibaji, nübui ashiba angang ta dang. Nütsü sayutsüngibaji kodanga tesendok ta shiba. Yiddish, Yihuda nunger Yiddish, shinoka nung ashibai, Yiddish Yihuda nungerji dang Central aser Eastern European countries nung lir. Tang teraradakba Ukraine nung ya ishika lir. Parnokji BC 4 masüdang nunga European lima nunga lir. Parnoki teti jembiba o kaji asenok dang asoshibo ta, tera tai asütsü akok saka Tsüngremi jaka ajak nung militetba agi pai tetsü ka yanglu ta parnok teti jembir. Tanga jembidar parnok Yiddish Jews temji. Tetsü ka jagi asenok seneptsür. Aser pai bendanga agütsür, asen jashia lidang, mulungzürba lidang, shisa pulu nung lang, shisa pulu ta süba, mulungzürep nung lang mulung tashiba. Ashiko chir nunger kar competitive exam mesüra bang school exam nung fail asünang, la tangar dang ta kar ta mutukuner tetsür kar lir nung. Kechiba pai asen shishia bilemtsür. Iba tetsütem pa temeimji. Item mapa tulutemji pa temeim, temeim asen asoshi pai alaka miba temeimji asenoki kodanga mamatsüla. Pai bendanga agütsüba aser temeim. Pai bendanga agütsübaji asenoki asena tetsütem kari. Ni ya Bible College nung tesayuroka studenttem arudang asüngdangdang student kar interview agir. Idangji asüngdangdang kechi koda sür na theology azüngtsü shimtet shidanga ta asüngdanger oni kenkenbo kar dang. Ni ajurur shia ataba tetsür janoka di. Ni memeteta ta shibai. Ao pa, kindang theological perspective nunga bo aji tera ayitsü bilemer, anungji ni tera tarokba yir, koda sür na yagi arutsü sa aküm. Aser kodang lai otsü lemsa ashir, la tasütsü sa shiangba mapang. Laji daktari timla agütsü, timla ajunga sama ashir külen, maliba mapang tetsü pa shiang iptendong nung apudaker Tsüngrem nai ozü jala jungtsür bang, joko Tsüngrem den azüngashiba tetsürtemi iba temeimji olura. Nai jungtsür bang pa ne o bushidaktsütsü ni nangzüker. Ta süba agi arua azüngba. Saka pai melemteti asünga kodang theology zünga to pa Tsüngrem tajaba jangja meteter Tsüngrem tenzüker tajung küma aoba lir. Ibaji tetsü meim agi masü na. Tetsü aria bilemtsübaji. Asenok ayakati funeral service nung den tangar alisem, kü mulunga kanga ken raksa. Funeral service, jabaso ka asüba funeral service nung. Asenoki funeral service nung jembidang, o tajung ayaka jembir. Saka asenok aor süba liba nung ka asenoki teti funeral service nung ajaki mindokbaji. Par jalatem aser par kinungertemi, joko tebilarji tebu shima no, ta asenoki ashir. Asenok ayakati funeral nung. Ni balaka ajur shibaji, tetsü kati par jabaso asüba funeral nung nokdaker. O tajung, kü jabaso, asenok ken danga ana litet, la sang ta bilema liasü ko. Saka mapang agi yangbenarutsüji koda asütsü. Saka asenok tebendangar ko, nai kinunger shinga tebu shima no. Aser bushiner nai ojalang bushiang. Bushia rong ojala ne den arutsü. Taküm bendanga agütsüba tetsü. Jiba shiba. Funeral nungji ajaki ajiber ta jibo. Saka item o bendanga agütsüba tasü tait o aji tetsü kati bena lir. Temeimji onsara ajung. Tamajung danga, tamajunger danga temeim ashiba tetsütem. Tang terarata Ukraine war nung Katerina Prokopenko ta aser tetsür ka, aji Azov Regiment nung commander ba tebutsü. Pai dang internationally ajunga ji parnok rescue asütsü campaign südar. Lai o ka ashibaji, asenok den tesempatep tsükchitepba adokba ya temeim maliba ya ka. Saka iba tsükchitepba anentsü asoshi tsükchir nemji temeimang tali agütsüdi arung ta ashiba o ka dagi kü dena kenbo jembia lir. Aser tang tashi iba Azov steel plant nung tang tashi nisungtemji bomb süpetsü ta asenok ajaki meteta dang lir. March 9 nung iba rara nungsa Maternity Hospital, Maternity and Cat Hospital nung bomb agütsüdang inyaker nursing home nungji inyaker tetsür ka dang toktsür wang item yabo, tanur item ya onoki manage asütsür. Reprangtsür ta asüdang, ni maotsü ta nursing helper kati langzüba lir. Arura ni item tsükchirji arura ni item tanurtem ya kümzüktsü. Tetsü ka dakji, tetsür ka dakji, asa ameimba temeim ajunga agi, temulung ajunga agi meimba ka lir. Aser aji iba temeimji asenoki Khrista dak amendaker amshirabang koda jangratemtsü. Tetsütemji koi nangka pei bendanga agütsüba, temeim aliba, aria bilemtsüba, tetsütem ajak dak lir. Saka tanü ni bendanga ka shinübaji, Khrista dak iba shisatsü temeim aser bendanga agütsübai Khrista dak tamang nung amenloker lira, naji ner chir mesüra bang ner nübuba asoshi ani süngzüktsür ka masü saka alima ani süngzüktsür ka asütsü. Ao, item tetsütemji yangi malitsü saka Tsüngrem memetetba tetsütem aika lir, Laishiba aika shia lir. Abijemtsü shin tapu 30 tukong 1 nunga, alimai tetsür ka, anasa menokdaktetba tetsürji, tebur manguba tetsür ka, kodang tebur ngudi alimai menokdaktet, pa süküm jagi. Aji ka shia lir. Aser Abijemtsü shin 25 nung ashibaji, tetsür tebenja ka den alitsü dang nung agibo, tsüngbang nung, kuner ka nung mokoktsü lunga liang tajungba ta shia lir. Aidakji hanok aor aro nung, aor kibong nung mesüa noker murua aliba nung aliang tajungba ta shitettsü aji. Item lalaji Khrista makaba tetsür aika lir. Ano Khrista maliba tetsürji ai den alitsü dang nung aibo lisem lima nung tzü maka yong aliang tajungba ta shia lir. Abijemtsü shin tapu 21 tokong 19 nung. Shirnok Khrista dak tera yanger temeim aser bendanga agütsüba temji lidi, itemjang chichiba tetsü ka. Aser iba tetsüji ner chir aser nübuba asoshi dang tetsü ka mesüra bang kinungtsü ka masü, saka alima rangben aser lokti rangben asoshi tesüneptsür na asütsü. Kechiyong tetsü kaji, tetsü ka jagi seneptsübaji Tsüngremi ati shia dang lir. Isaiah tapu 66 tokong 13 nung, tetsü kati ani süngzüktsüba ama ni na Israel nenok ani süngzüktsütsü. Tetezü Tsüngremia tetsü ka ani süngzüktsüba reference agir ko diaji. Tetezü tetsü ka ani süngzüktsüba tuluba. Tetsü kati seneptsüba ama Tsüngremia asenok seneptsütsü ta Tsüngremia Israel nunger dang ashiba. Tetsü ka temeimji adam adam asü. David Guzik laishir kati ashibai, tetsü kati seneptsübaji kecha agi aji shiteptsü makok. Iba kasa tukong nungjisa asenoki meteta aliba Spurgeon, sayutsüngir Spurgeon ya ashibai, nothing matches the comfort of a mother. Tetsü ani süngzüktsübaji, lok, kechiba aji odang pa tebang ka, pasa kati ani süngzüktsüba masü saka asenoki tang aluba nung ya azüngtsü. Shisatsü temeim aser pa indang tangatetba agi süngzüktsübaji kecha tena abiteptsü makok. Tanü azüngba lai, Abijemtsü shin tapu 31, tokong 26. Lai shisatsü, pai, lai shisatsü ka la tebang lapoker, aser la temeli nung yimli bilem ozüng lir. Iba oji laishiba nung ashiba ama, perm ama sendelir. Pai koba sa lapoker, koba pa pang nungi adoker, aji perm dang nungi sendiba. Kechiba? Asenok aonung ni ang tera mebendangteter asü akok wisdom aser knowledge. Saka yangi shisatsü ta asüba ya wisdom indang jembir, English nung wisdom lir. Tanü asen tensa nung explosion of knowledge. Ajak memetetba mali. Nothing is unknown. Ajak meteta lir, knowledge ji koda kechi koda aser. Saka nisungtemi pa knowledge tekolak shisatsüji aliba ajanga alimai seneba aliba koba daka lir. Taliang pesa purongba asenoki osangtem angashir. Asen lokti nunga. Aji shisatsü, tekolak shisatsü nem anidaktsüba. Saka laji temulung nungaki adokba shisatsü, koba dang wisdom ta ajar la pang iba jagi lapoker. Asen yimden yimsüsüba menden nunga asenoki bilemdangtsükaji, tetsür aika aita meinyaktetbaji tebilemtsü masü. Tetsür aika aidaktsüla ja reservation alitsüla, aji mejembidang asenoki. Ibaji tebilemtsü tuluba masü. Saka asenok nütsüng nübur tangatetba tetsür, tangatetbaji, ji melenshitsüla. Asenoki tetsürji Tsüngrem o bener ta mebilem. Kibong nung asoshi nai share litsü ni ashi. Ada. Tambur o jembi dang tai. Nenangi kechi metet. Iba o. Ibaji o ka dang masü. Saka aji bushia warbang asenok attitude toward tetsür ka. Ibaba jagi shisatsü agi sünga aliba ka. Yimten yimsüsüba nungji aiteter bang. Koda alima seneba alitsü. Ao, teburtem jagi tekolak shisatsü agi inyaker, aji tai masü, saka Tsüngremi agütsüba shisatsü. Tsüngrem obaji tetsüdak lir ta asenoki Laishiba nungi jangja shir. Lai shisa ka tebang lapoker. Aser pa meli nung taochi lir. Asenok aotsür aor ya yimten o jembidang, yimten yimli nung ta aser o tenzüker. Ashiko asenok ayakati iba phrase ji meteta litsü. Yimten ta aser bang yimtenji ozüng agi kecha manir. Saka yangji yimli lir. Iba jagi yimten yimli ta ashir. Yimten aser yimli na kodanga pilatsü makok, aji pilarabang sarong sashi seneba kodanga malitsü. Labang mechi nungji shisatsü ji lir, aser pa dak nunga adokbaji yimli bilem lir. Aji shisatsüji yimten aser pa dak yimli bilem lir. Iba ama kaji lokti nung tesünepsütsü bener marutsütet lima. Tsüburtem aika, tetsütem aika, iba tashiji lir. Nai nübur süneptsütsü asoshi koda inyaker, koda jembir, aji asenoki ken bilemdangtsüla. Tanabuba tukong 27 nungji. 27 nungji yamai shia lir. Lar kibong mapatem lai junga repranger, aser azü mesenji yongtsü machir. Mashir mashir anguba rongsen magir, aser pai lar kibong junga renemteta ayur. Asenoki kibong ka sasep nung mangatet li tetsüji. Khrista dak tera yanga shisatsü aser yimli bilem nung akanga alirtemji alima tetsüka ta asenoki iba nung angateti. Iba shisatsü aliba jagi lokti ka zep ta renema yuteter. Tetsüka jagi. Lai teraksa sünungtsü rongsen mamshir machir. Azü mesen ma-er bang makaji, ma-er sen arubaji ajunga teraksa sen aoaji. Corrupted. Ibaji magir saka koba pai züsen iba nungjagi pai, ibaji, iba jagi dang chiyongtsü achirba. Tetsütem aika, Khrista dak tera yanger, iba tatishitsüji bener lokti nung kodang nokdakti asen lokti seneba alitsü. Hasü anema litettsü. Tanü asen Naga nunger kü indang nükrang nunga agi, kü indang perspective nunga agi, tashidak asem agi shiangdar. Mezüngbuba Naga nunger shiang ibaba jagi telok hasü anema melitetbaji, lokti hasü anema melitetbaji. Lokti renloktsü masü, saka nüja renloktsü atema bilemba agi shiranger asenok. Individual. Society is led by individual interest oriented, not by social oriented. Ni ya asünung ni koi ka angutsü, ibaji dang. Ni ya asünung lokti koda ajangzüker, ibaji masü. Tanabuba nung, nübur tangatetba nung masü lokti aobaji tang. Nübur tangatetba nung masü saka nüja tangatetba nung aor. Tangatetba dang shitettsü saka ni, society is leading by individual value system, not by human value system. Asenok tamanger kaji meimchir dak rangloker ni ya yak nung pa mejung liang ma. Ni iba ya bill ya pass asünung mesüra bang iba nungai sen ya pa ya agi nung nüburtem pa ya merenlok li ma. Merenloksa to mesüra ang timtemsa to ta nung masü saka ni aika ngur bang, mesüra bang ni ngur bang teveri nindang value system agi dang, mesüra bang kü indang value system agi dang jajar. Iba problem jagi Nagaland ajunga ya teraksa agi dang sünga lir. Aji nai nunga ta meshitettsü, nia nunga ta meshitettsü. Saka aputsü, saksaker, kongsha apu shir me dang. Corruption nung aputsüji kongsha nung amer me. Tasembuba shilu manemji, tasembuba shiangji Naga nunger. Nüburtemi sobaliba aser lipokbo otsübo jangja jangja meteta lir. Idakji kena tenyua adener. Aser otsütem tatalokba ajak nendaka meteta lir. Saka iba taoba tatalokba otsüji reinterpret sa, iba nungjagi nübur asoshi luteta tanü lokti anir aotsü nung shirang dagi. Events bo ajunga meteta lir, historical events, Naga, ano aji otsüla obula nunga yutsür dang statehood nunga tenzüka arubaji, ajunga ket nung fingertip dang. Otsü ashi iba nungji luteter ya serbang ya südini, ta asüba unable to interpret for application. Iba jagi asenok shianger. Kechiyong ibaji lokti kaji shisatsü aser ojala dak aliba ama shisatsü aser taochi agi masü saka tekolak shisatsü agi inyakba tuluba lir. Iba tensa nung ojalatemi ne shisatsü, ne yimli bilem, koba Tsüngremi agüja lir, ajaki inyakteter bang asen lima koda senepsütettsü. Tasüidang, aser Tsüngrem dak ajemdaka lir bang, nai jembiba jagi asen lokti seneba akümtsü. Yimti nung nokdakang, shiang, shisatsü, ne Tsüngrem o ya shia lir, nai seneptsübaji Tsüngremi seneptsüba dang nai tuluba. Ne oji shisatsü o. Tsüngremi adam adam masü temoatsü agütsüba. Tasembuba nung aser tatembangsa. Tokong 28:29 nungji. Lar chir sa kar aser la dang temoatsü ta ajar. La kinungpo ya la sanga ashir. Tetsü aikati temsa inyakogo saka nai parnok ajak ajateta inyakogo. Tetsü kati taküm bendanga agüja, temeim nung aria bilema nübur tangatetba nung, aser nübur ya kinüba nung inyaker shibai nunga ta shisa shibai tenüng masangtsü. Kechiyong ne shisatsüji Tsüngremi agütsüba. Shibai tenüng mesangtet libang süar. Saka ojala shibai sa Yisu dak tera yanger ali. Shibai rongsen dak masü, saka nübur dak pa rongsen rizünger. Pa dangjibo tajung ta shitettsü. asenok aikati investment meteta lir. Saka investment ji asenoki sendak dang temulung alemer, financial investment. Ashiko asenok yangi mena lir aika investment aika litsü. Bank nung asang, mesüra bang tanga nung asang. Saka tangar ka mutuk meperi yutsür na invest asübaji ne investment jagi kenübo na chiloktsütsü. Na shiang ne investment ji marutsü. Arua teven nung amitami aritsü. Saka la shisatsü aliba jagi lai takabo salar aser nendaka lir, okronga lir nem lai agütsür. Agütsübaji la asoshi investment. She invests in community. Anungji kodang timtem arudir pa tetsübutsü mali. Tsübua mali, sen ka danga maliyonga. Shirnokisa asenok aikati individual investment bilemer. Nai kor sa kor ayubaji bank nung, kenübo neben nungji arur na shiang amamdang amtetima. Yes, hen senja, rongsenja ayutsüla saka asenok aikati nübur den invest asütsü mebilemer. Ne mapang invest sang, nübur den, ner kiyonger den ne mapang invest sang, ne o tajung invest sang, kenaji mepa arutsü. O kija nung masü saka mapa nung rongsen nung. Ajaki arua na shianga alidang teven nung suitsü, sarasademtsütsü. Sen yang masang investment ji. Lai tetsü ka shiba shisatsü lir, lai nübur den pa rongsen ri zünga ayur invest asür. Aser timtem anogo nung pai tsübua mali. Kechiyong nüburtem pa den lir. Asenok aika, senbo aika invest asü, asenübo nisungbo tuluka ama bilema asenübo nübur mali. Nübur indang rongsen raksa apa invest asü to nübur marurang to. Tati shitsüka. Ajida inyaktet nung shibai pa tenüng masangtsü, mesanga malitsü. La dangji tetsür ayakati inyaktetogo, saka nai ajak ajatetogo. Asenok arogoburtem, yangi ojalatem koi nangka lir. Khrista dak amanger, Khrista dak tera ayangba ojalatem dang yangi ajak lir. Khrista dak tera mayangeru yangi malia, ajak lir. Ne shisatsü aser ne teseneptsüba jagi lokti seneptsütsü. Ner kibong nung ner chir, ner kinungpo, pai seneptsübajibo, nai iba parnok seneptsübajibo, aji tilaka dang ao, aji tajung. Saka nedak alima seneptsütsü, tashi aser sempet Tsüngrem nungi lir, amshiang. Tsüngremi na moatsütsü. Aser asen alima tali seneptsü. Tsüngremi pa o angashir tali moajang. Lai o teratet tulu tentet külemi ano alima shisatsü nungi asenok telok ayongzük nung, Tsüngremi na taküm pa sentsüwangshi asoshi ajungketa amshiangma. Sentong nung ata alir ajaki shilem tajungtiba agiba atema nenok ajak dang kanga pelar, Tsüngremi maneni moajang. Asenoki tatem küma ken ka tenti, ken number 345, hymn number 345, choir-i anir ajak külemi noktaker tenti. Ni mamatetba anogo, petsü meyamula ashir, talidoktsü, metem, kü sarasadem tamado, kotak lila bilemteter, lanur lali adasalir, kü sarasademba, ola kati bilemtettsü. sarasadem lima ama, kodang nila bilemteter, lenmang ali anasa lir, ketsü sarasadema, ola kati bilemtettsü, kümtem sütem aoaka, lama yabo mamateter, tanga aiben tenüng mener, sarasadem ani ao. Kodang nila bilemteter, lenmang ali anasa lir, ketsü sarasadema, ola kati bilemtettsü, ni kodanga mamateter, kenela kümzükba mapang, la sarasadem langzüa, Yisui kü menenado. Kodang nila bilemteter, lenmang ali anasa lir, ketsü sarasadema, ola kati bilemtettsü. Tatem sarasadem, telok, sarasadem onük kar yamai azünger. Tanü sentong takok ngua len aniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanü sentep nung atener ajak, ano sangküma iba anogo ya tongtettsüsa Tsüngrem dang arishi anogo mishia sarasademdi. Tanü nungi tenzüker taruba deobar tashi, asenok amangba purtem Christian kibong hopta lir, asenok ajak tanela nung saksalema ternemshiba nung temoatsü tulu angutsüsa, iba sentong atema sarasademner. Ta asenoki iba onük asem ya külemi inoksema asenok ajak sarasademdi, aser asen speaker Imsen Pirong nem tembanga sarasademdaktsüner. Tang ne temeim bener onok alima dangi aodang, Kibur Tsüngrem, ne temeim aser ne taochi aser ne Tanela Temeshi shibai onok den teti sendaktepa lidaktsür. Na onok ajak den tang aser teti tenaliang ta sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta